APHLC asong pen mei padodamlo. Halabangso amei along abangke, lasi ha Bomu atar along, Bithung arlo Bomu atar along mei kepidam along nangkepidun kun pen kechenglo. Pini arni an abangke kethek lor abangke batai 11 ke kechoklo. Mei nangkepidun lok lake BJP lapen CEM Tuliram Ronghang a constituency along amatsi lake chemanlo, batai 11 ke lake theklorlo. Lapen kaprek kaprek rong arlo kedam pen kether kehap ke lake lakhasi un-elo lake. Lakhasi un-elo arnivang puli puli kechok. Sitame ketheklor ketheklor abangke lake batai 11 kechok. Haladak ketheklong akachelar kopilo. 2 arni, April 2 arni, APHLC asong pen mei kepidam ahut, hadak inut a Teron asangho do, atar nangke-oi atum kadokave Teron asangho. Teron asangho aphan neli akoi pidamde, sita kemanghu meme alam kopilo, halabangso Teron asangho ke aphrang ke APHLC asong alongsi kedo. APHLC asong along do, kedo ahut ke alangli ingsamjin. Lapen lason chebong chechok chetheng, mei kepidun lahai kadokave ke aning amatsi dokde. Sitame kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahem alongsi hala Teron asangho aphan abang BJP along ke alangli pondetlo. BJP along pondetsi alangliphan kethan kemung kopi pilone akamatha abangke larphitlo. Hala ingsamjin monsam aning ketok a Teron asangho aphan abangke larphitsi non abangke halabangso Teron asangho si non abangke bang a kebi amei alongsi tar ke-oidun monit aphan kether kehapsi thanrong. Gunda si pemandet. Inut mesen amonit aphansi gunda pemandet. Lake ining tum meme alam lo, akaprek a constituency ta kali, CEM amethang a constituency alongsi monit aphan mesen pen kejaponji kali si hala monsam aning ketok amonit aphansi non ke kopilo gunda pemandet. Isi lam pinpurung tum kedamtang arni APHLC amei ko-an ma kepidun. CEM akehai pen chingkilonglo. So aphuthak CEM akehai lam nangkechethakdun ke lapu henlo. Neli kethan mu monit lo ti. Amonit atumsi lapu dinghaklo. Sonsi ningje. Bithung arat atum laso alam abangke munthi peme nangji. CEM amethang le akoi achen kali. Neli le kechokche kali pusi pu. Rat atum sita pu helo, lapu dinghang yak pusi alangli. Than mu monit pusi pu. Sitame laso alam abangke chobai pu angthek nalo klang abangke. Nelitum along kedobom ahut ke Teron asangho abang mesen. Lason chephong chingchek aning hanghe monit si non ke BJP CEM a leadership along dodun chok abangke alangli ke mei kepidun tar ke-oisi klemdunrong. Pulotangte kechokche komatlo. Angthek ke BJP kelut pensi prekdak. Pulotangte akamatha si larphun pulote. Lasi CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. Laso alam abangke klardaklo. Gunda raj si klembomlo, jungle raj si dak klembomlo. Laso apotsi non alangliphan nelitum kipuji pu abangke doctorate a degree. Doctorate a degree abangke CEM akehai abangke non chevoiphit nangkok. Alangli labangso doctorate a degree kedengji apot amatsi ave lake. Alangli methang si chetherak nangji lake. Alangli abang therak thekthe amatsi non ke nelitum hong pen kelangdun atum si therak amelo. Lapen anparta me dak Karbi Anglong along hek muchot, re muchot, ining chethe muchot asong atum aphan. Neli asong amen jongjelo. Jutang, lammet, dhorom pen kechenglok, lo charli asong pen kechenglok, kaprek kaprek. Ining chethe muchot muchot asong atum aphan kopilo, laso doctorate degree kelong pensi poho karbak dam. Ningje pilo laso aphuthak. Aphan ingdurjot ingdurjot apoho karbak dam doctorate degree kelong apot. Kopi amen penlo, peace and development. Monsam lapen kachingthur amen pensi alangtum poho karbak damlo. Ante pini Bithung along lapuson mei kepidun chephong chechokji angdeng nangle pu dok. Muchot asong atum an ke laso alam abang chemathasi, labangso doctorate degree abang alangliphan pachevoi nangpo, lapen komat mat ma poho karbak dam atum an abangke laso alam, laso poho abangke chenam chenangpo. Lapen alangliphan doctor pu ke-address atum an, aman kipi atum an abangke pini pen abangke ingtonkok nangpo. Mister Tuliram Ronghang CEM akehai pusi itum ke puchot ma pu. Laso doctorate degree ke nelitum ke aphrang mata kroikre kroikre, lapen chiningrilo, non aphrang ke kroikredet nangpo ilitum abangke. Lapen isi alam abang kaningje thu kangtung abangke, CEM is a coward. Tuliram Ronghang CEM is a coward. Alangli ke kaphere thektik abang. Nelitum kipuji pu abangke. Alangli mei nangkepidun putangte kaphere lo kente. Nelitum pudakji, alangli jongsi phere putangte chedam nang, chepate nang pu abang. Muhet ta pulo fair competition. Chedam pame nang. Nanglitum alam kethan pen, nelitum alam kethan pen, rat along dam nang. Rat komat aphansi dengji ma nelitum langsi nang. Chephong chingchek pen kali. Jongsi alang pherere, APHLC asong aphan pherere putangte vangnon fair competition. Chedam pame nang. Nelitum pudakji, alangli jongsi lason gundara jongsi klemkle, chephong chingchek jongsi klemkle putangte CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ke kapadamdeji abangke thang akesung ta ave. Alangli arisin kopilo, alangli along lam jumesen jumesen alam ave. Alangli ke chechok chetheng amen pen, lapen rat along tangka maha kerondam. Ake-ong ta kali. Non pini pidundetpo, pini chodamdetpo, halabangso tangka kepon amonit bo phi cherang chojokji. Current bill kachitu aphan ahem kesung sonsuri aphan ke CEM akeng ni damjokji lapu-an angdeng mati. CEM akehai ahokpet akerap putangte monit aphan akeng pen pacharjappo. Bang along pachahang jok londo ilitum kipuji pu abangke. Sita lapuson pichom pichom pen akeng pacharjap thekthe akerap abangke klemri. Lasi laso risim hini chebat piknon, gunda raj pen la kerap kachikrong pen monit aphan akeng pen pacharjap thekthe abangke laso abangke cheponoi. Fair competition, lam pen chedam nang, lun pen chedam nang, ideology pen chedam nang. Tangte CEM kehai, alangli haiji puji pu hai ma. Lasi non itum puji pu. Lapen Lapen nelitum isi alam dolang, BJP along ongdung atum kaningje do. Chet Tuliram Ronghang akehai. Alangli ke Karbi Anglong arlo nahok a-constituency pen thurta hai pusi. Lumbajong nang thurta. Nelitum puji ke. Thurhai ma alangli. Haihe. Athema alangli along lam lun thangta ave, ideology principles thangta ave. Angkur ave ke, pini BJP, pina Congress, ante Congress ta dampo lake. JDU le bang JDU ta dampo lake. Angkur ave, latum ke principles ave, khereng ni palam ave ke. Alangli ning chethe ke Bithung along pen. Athema Bithung alongsi central scheme pen kedo-an kaprek kopi an kedo-an ke daksi chepon laplo. Kaprek din mane jangre ason chelang ke kelang pangkre dilo. Lapen Bithung arat aphan abangke alangli un-an abangke la keron kebak pen loksi alangli rat aphan ke che-otpring asonsi itum theklonglo. Lasi Bithung pen along kaprek adin ke nelitum jongdaklo CEM Tuliram Ronghang kehai ke thurhaihe. Lake alangli keklem kememe pu angtheklo. Athema Bithung alongsi klemchotlo ke alangli. Along kaprek din keklem kedetlo ke. Lasi thur ta haihe alangli ke. Thur sita haihe, lapen thur ta haihe. Labang klardaklo. Athe pi ke alam le, alam ke lahelo, lapen hini alam kapacherap ponji pu abangke non Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong arlo vangji pusi pulo. Nelitum ketheklong abangke BJP asong along ha central level punon, dak state level punon, angdeng tin a-leader atum ta dak Karbi Anglong kevanglo putangte ahirjuno si kai kedo. Amit Shah kevang ahut ta monit si thibinlo kedi. Monit apran si dambinlo. Lapen haladak koloso ahidi alongsi adim kapaklam ma dak ta arlong vardam throksi monit atum sok kacho-i aphan kasiksak lapen compensation ta pi pame mehera suhut. Lapen Amit Shah nangkesung pen ke sorkar lapen risim ke-ot asong atum lamdon kachetok along akimi angthek si klangji bon pusi ilitum ke ning chethelo. Sita hadak angthek keklang nang kopilo, longri kep 10 constituencies abangke KJKD aphansi jor tekangdet. Himanta Biswa Sarma abang Karbi Anglong arlo vanglo, kopilo nangkeman ke, non abangke Karbi alam ta Roman script pen ke toklo putangte 8th Schedule along abangke itum lutun un-edetpo. Lasi dak ke Bengali script, Hindi script, Assamese script, pini script pensi itum ketok aphansi itum matha pon nangkok puta itum aphan iphu arlo nangthap tekanglo. Lasi non Prime Minister Narendra Modi le vang pusita dak Karbi Anglong aphan ke hemprek alam ningje tekang ma? Ningjejelo. Panang pipelo. Tangte ilitum arat atum chetongdunji lang ma? Kopi athe pilo chetongdun puke? Laso alam abang ke nelitum rat aphansi arjudunlo. Prime Minister kevang along kopi athe pensi itum kachetongdunpo? Hemprek alam ning thedunbomji lang ma ilitum? Lahelo.